Tere päevast! Vaatamata sellele, et ilm on väljas juba jaanipäevane, valitsus siiski töötab. Ja teatavasti siis Eestimaa Looduse Fond on saanud 25-aastaseks. Nende sümbolloom on kes? Lendorav, õige vastus. Et ma ei väida, et nende kätte on koondunud kogu issanda tarkus siin ilmas. Kaugel sellest. Ja teine väike punkt, et kui kellelgi on võimalust viitsimist ja tahtmist, siis tulge homme Vormsile. Et kui sa näiteks hakkad matrioskat, siis pole küll Eesti tüüpiline suveniir kui hästi saadav treima. Treipingi siis peaks teadma, mis tast pärast saab. Noh, matrioskaga on lihtne, et sellest saab hakke puit, aga... Aga meil on see eest on jällegi televisioon, mida saame kõik vaadata. Et laste ja kohti ja koolirahastamist ei ole, aga televisiooni saame vaadata. Nii et eks need on valikud ja need on demokraatlikud valikud, mida Tallinna elanikud on usaldanud Keskerakonna kätte. Jah, vaatasin, ilmad on jah natuke sellised jahedad, aga ma olen ka optimistlik, et tuleb nii suvi kui ka pärast seda sügis. Nii et ja sealt loogiliselt võttes tähendab, et ka valitsus näeb nii seda suve kui sügist. Läheneme kaine mõistusega, et...